dzo kona u swika kha vha pfe vha hayani. Ri vhuyele kha bugu yashu ya matsheloni, Samuele ya u thoma verse 1 ndimana ṱhukhu ya u 9 Nyasaye kha ri vhalele tsina. Samuele ya thoma chapter 1 thoma kha 9. Hanna a mbo kona u ḽa a nwa A takuwa vhe henefho Silo, a wana Eli tshifhe o dzula kha tshidzulo muṋangoni wa nnḓu ya Yehova. Ene a pfa mbilu yawe yo ṱungufhala, a khotha phanḓa ha Yehova a lila lwa vhuṱungu. A ana muano a ri, Yehova wa mavhuthu, arali wa lavhelesa vhusiwana hanga, nṋe mulanda wau, wa nnyelelwa wa si nkhangwe, nṋe mulanda wau wa mpha ṅwana wa mutukana, Onoyo ndi ḓo mu kumedzela iwe Yehova, a vha wau, a vha wau vhutshilo hawe hoṱhe, ṱhoho yawe a i nga sendelwi nga luare. A tshi fhedza tshifhinga o khotha Yehova, Eli a sedza milomo yawe, ngauri Hanna o vha a tshi tou ḓiambela mbiluni, milomo i tshi sokou sinyedza, zwine a amba zwi sa pfali. Eli a mu honoṅwa a ri o kambiwa. Amba nae a ri, U ḓo fhedza lini u ita zwa mudzia u kambiwa? Ranga u yo kambuluwa. Hanna a fhindula a ri, Aiwa, muṋe wanga, nṋe ndi musadzi wa mbilu yo ṱungufhalaho, a tho ngo nwa veini na zwi kambaho. Ndo vha ndi khou tevhulela Yehova zwi re mbiluni yanga. Amen. Amen. Kha vule Mirero 18 verse 10. Mirero chapter 18 Dzina ḽa Yehova ndi thavha vhukuma, muvhuya u shavhela henefho a khuda. Amen. Zwo luga. Haleluya. A ri nga vhi na tshifhinga tshilapfu. Eh, ri ḓo tou amba zwiṱukuṱuku mulandu wa mudzimu vha khou ḓa ri khou tou lugisa dzimbilu dzashu. Eh, ho khethwa nṋe nda ndo tea ndi songo ḓa nda ima hafha phanḓa ndi tshi Kha maḓuvha ane a tho ngo tea u tou amba ndi tshi khou vhidzelela vhathu vha zwi ḓivha uri maḓuvha ano a murahu nda ndi si khou tou vuwa zwavhuḓi. Zwino nga nṱhani ha u vhona mukalana vhone vha na mukhushwane na vhakalaha vho no neta, zwino nda ri kha vha ri ri yo amba maipfi mavhili mararu u rabeliwe u itela uri mushumo wa Mudzimu u kone u tshimbila. Hafha matsheloni ro pfa mafhungo avhuḓi, ndi khou pfala musi hafho murahu. Matsheloni ra ri khou pfa mafhungo avhuḓi nga maanḓa. A mufumakadzi Hanna we a vha mufumakadzi we a vha a si na vhana mara a ḓivha thaidzo yawe zwavhuḓi naho a tshi khou goḓiwa nga muhadzinga wawe a i ḓivha zwavhuḓi uri musi ndi na thaidzo i to raliho a thi vhudzi muṅwe muthu hoyu o tea uri a ngoḓe ngori ndi muthu wa ṋama mara u na musiki wawe o mufhaho vhana onoyo musiki wawe o mufhaho vhana ndi ene ane nṋe Nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha arali nda nga dzhena nḓuni ya Jehova nda to ana muano nda ḓi nda to vhudza Jehova mafhungo thaidzo ine nṋe nda vha nayo tsho itaho uri hoyu Penina muladzinga wanga avhe na vhana zwi amba uri na Jehova na nṋe u ḓo nkhumbula nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha. Zwino Hafha ri tshi tsa hafha, ri khou pfa musi Hanna o dzhena nḓuni ya, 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 ya Jehova hafha, a tshi swika a tshi gwadama. Eli a tshi mu vhona tshifhe muhulu a tshi gwadama a tshi khou sokou rabela a sa vhidzeleli, ngori u rabela a si u vhidzelela, u rabela nga maanḓa a si u lila, u rabela nga maanḓa ndi u Ndi uri mbilu ya vhaisala. Thaidzo ine vhone muṋe vha vha nayo, vhone muṅwe na muṅwe hafha ro ḓala hafha, ri na thaidzo dzo yaho nga u fhambana. Muṅwe na muṅwe na yawe, ḽa vha na yawe. Hanna u khou tou vha tsumbamuno ya uri nga tshifhinga tsha murahu ho vha vha na muṅwe mufumakadzi we a vha a tshi pfi Hanna, a vha na thaidzo yo imaho nga uri. Na riṋe ri hafhanoni ro ḓala ri na thaidzo dzo yaho nga u fhambana. Muṅwe vho na yawe nga hafha, muṅwe u khou ṱoḓa mushumo, muṅwe u ṱoḓa vhana, muṅwe u khou ṱoḓa vhana vha pfhi a vha iti mini mini ngo ralo ngo ralo. Mara u tshi sedza muṅwe ngori thaidzo i tshimbila muthu a songo ṅwaliwa hafha khofheni u ḓi ri hei havhaḽa vho dzula zwavhuḓi, vhaḽa vha khou ḓifhelwa, vhaḽa hei hani hani. Ri ambana nga nḓila dzo fhambananaho mara wa swika tsini na muthu ene muṋe u a ḓi u vhudza mara a sa u vhudzi thaidzo yawe. Mara thaidzo ya muthu ene muṋe i ḓivhiwa nga nnyi? Nga Jehova. Nga hangei kha Mirero ro vhudziwa ḽiṅwe fhungo ḽa uri dzina heḽi ḽa Jehova ndi thavha vhukuma. Muvhuya u shavhela henefho vhathu vha Mudzimu, a khuda henefho. Ndi uri vha nga ḓi funḓedza uri nṋe thaidzo dzanga A thi vhudzi muṅwe muthu. Naho ndi nga vhathu vha tou diela na dzithaidzo nga nṱha. A huna na mufumakadzi wanga ane a nḓivheli thaidzo dzanga. Na ṅwana anga a nḓivheli thaidzo dzanga. Thaidzo dzanga hu na ane nda mu vhudza ndi ndoṱhe. Ndi Jehova wa mavhuthu. Onoyo Jehova ndi ene ane nga ano mathabama ro kuvhanganela ene. Ndi tshifhinga tsha uri ngauri vhege iyi ndi vhege ine ra khou vhudzwa upfhi Ee, muingameli vha khou ḓa hafha musanda. Zwino ndi tshikhathi tsha uri muṅwe na muṅwe a tshi ḓo vhonana na mulandu wa Mudzimu. Mulandu wa Mudzimu vha tshi funza vha kanda fhethu hunzhi hune vha vha ri vha tshi khou funza muṅwe na muṅwe o ḓaho hanefho kana ndi muyeni kana ndi mini muṅwe na muṅwe u ya vha o kwamea nga ngomu mbiluni yawe. Zwino riṋe nga tshashu hafha ri khou funḓedzana uri musi vha tshi ḓa kha vha wane mbilu dzashu dzo ita mini? Dzo dzula dzi ready. Vha vhudza vhana vhavho zwa zwine vhana vhavho vha vha fhindulisa zwone vha sa pfi vhone kha vha ripote vha nḓuni ya Mudzimu vha fane naho mufumakadzi Hanna we a ri musi zwi tshi khou konḓa miṅwaha yo no ṱanḓulukana i tshi ya u sa vhi na vhana a ri na mukala wanga o no ḓi neta nga nṋe naho a tshi khou ḓi ri a tshi ntsha zwidzimu a tshi fha vho Penina nga ngei na vhana vhawe a tshi ḓi dovha a fha na nṋe na zwo no eḓana na zwezwi na houḽa muṱa u re na vhana ndi uri hoyu Elikana o vha tshi fha vho Penina zwi zwi no eḓana na zwa vho Hanna ngeno vho Hanna vha si na vhana u sumbedza zwa uri vho Elikana vha vha na mini vha na muya wa Mudzimu naho zwo ralo mara vho Hanna vha vha na problem ya uri mukalaha wanga vha khou sokou mpha hezwi zwithu nṋe ifha ndi si na vhana mara hu ḓo vha na ḓuvha ḽine nda ḓo ripota ḓuvha ḽa hone muthu washu Hanna wa no khou ambiwa ndi vhone ṋamusi. Ḓuvha ḽi no khou ambiwa ndi ṋamusi. Uri vhone vha ite mini vha ripotele Jehova thaidzo dzi dzine dza vha tswenya. A vha lali vhusiku vha khou tswenyiwa nga mini. Ndi tshifhinga tsha uri vha ripote kha Jehova. Hu na thaidzo ḓe muṱani. Ndi tshikhathi tsha uri vha ite mini vha ripote kha Jehova vhone muṋe. Dzina ḽa Jehova ndi mini? Ndi thavha vhukuma. Muvhuya u shavhela henefho a ita mini? A khuda. Ro zwi pfa ro ya miṱanganoni hafho uri Tshithu tshine tsha tsha ita uri vhathu vha khude ngatsho zwo ḓala badi hafha miṱani. Ndi uri tshi pfi dzina ḽa Jehova ndi thavha vhukuma. Vhaṅwe vho thavha vhukuma vha ita thambo, vhaṅwe thavha vhukuma vha ita tombo, vhaṅwe thavha vhukuma vha ita maḓi, vhaṅwe thavha vhukuma ndi uri ri gweliwa zwithu zwo yaho nga u fhambana. Ni tshi khou ri heyi ndi thavha yanga iyi. Nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha u sokou wana mvula yo ṋa ya dovha ya fukula iḽa thambo yau, mvula yo ṋa kana ha itea zwiṅwe vhana vha tshi khou tamba vha kwasha mabeḓelo a maḓi e vhone vha a gwela vha tshi khou ri a linda muḓi zwi amba uri thavha yavho ya sedzuluwa zwino hu na thavha ine ya sa sedzuluwa dzina ḽa Jehova ndi mini ndi thavha vhukuma muvhuya u shavhela henefho a khuda vhaṅwe vha tshi khou khuda nga zwithu zwo fhambananaho vhone kha vha ḓivhudze nga ngomu mbiluni yavho vha ri nṋe zwa zwino ndi khou ana muano u fana na vha mufumakadzi vha Hanna vho ana muano wo ri Jehova mpha ṅwana wa mutukana mm. Onoyo ṅwana wa mutukana wa mpha ene nṋe ndo ita mini ndi ḓo mu kumedzela hanefho thembeleni a dzula henefho a alutshela henefho nṋe a nga vhi wanga nṋe ndi ḓo tou mu hwala fhedzi 9 months a tshi vha hone nda mu kumedzela gai nḓuni yawe. Zwino nga ano mathabama vhathu vha Mudzimu ri khou tou memana uri kha thaidzo dzine ra vha nadzo kha ri dzi shulele gai kha Jehova ri songo ḓifha muhwalo nndwa i ambiwa upfhi a si yashu nndwa ndi ya Jehova. Zwino riṋe ri khou vha tshi vhona muthu a tshi nga no takuwa zwi vho konḓa a tshi nyago u takuwa a ime ndi ngauri u khou hwalesa vhaṅwe na musi a khou tshimbila nda ndi khou sedzisa mukala vhune kuvhule ri khou yela ngizwo zwine ndi ri mukala ipfi vha tshi vho nga vha khou amba vha vhoṱhe nga u amba muthu a eṱhe u vha u ḽo uri nga maanḓa o no dzhiesa mini zwithu zwa dzula nga ngomu mbiluni yawe a vho nga ene muṋe u ḓo ita mini u ḓo lugisa ende muthu ha ngo ḓa fhano shangoni uri a ḓi lugisele dzi thaidzo tsho salaho ndi uri zwi ḓalese mbiluni mulomo u ite mini u phule hu pfhi a vha tsha dzhia zwavhuḓi mathina vha khou dzhia zwavhuḓi zwi tou vha uri zwo no ḓalesa mathina muvhuya u tea u shavhela gai kha dzina ḽa Jehova kha ri amene roṱhe kha ri vhalele futhi buguni ya Samuele ya thoma verse 9 up to 9 ri kone u fhedzisa uri ri Verse 9 Hanna a mbo kona u ḽa, a nwa, a takuwa vhe henefho Silo, a wana Eli tshifhe o dzula kha tshidzulo muṋangoni wa nnḓu ya Yehova. Ene a pfa mbilu yawe yo ṱungufhala, a khotha phanḓa ha Yehova a lila lwa vhuṱungu. Vha khou zwi pfa ndi uri o pfa mbilu yawe yo ri ṱungufhala uri ndi ita mini ndi khotha phanḓa ha Jehova muthu a si wa fhasi Hezwi ri tshi dzhena nḓuni ya Jehova vhathu vha na vha khaladzi dzanga dza mamvuka ni songo sedza uri vhathu vha musoko ro ḓa ra wana vha khou kerekela vha thu ita mafhasi fhano shangoni a ro ngo ḓo si mavu ndi ya Mudzimu naho nga tsheliwa semende ndi zwa fhano shangoni zwi a sala a ri na tshithu tshe ra ḓa natsho muthu u ḓo huma a si na tshithu hezwi a zwi a si tshithu kana hu ntshiwa makhathentsi hafha muya wa sokou dia ndi zwa fhano shangoni a zwi na na mushumo zwino tshine tsha khou tou ṱoḓea fhedzi ndi tsha uri u tshi ṱuwa fhano shangoni u ṱuwa wo fara mini na ane wa ri u na thaidzo wa ripota khae ndi nnyi thavha yau ndi nnyi. Wa ḓivha zwezwo fhano shangoni u ḓo tshila zwavhuḓi. Kana u khou ḽa wa fura kana a u ḽi wa fura mara wa ḓivha muripoteli wau. Ah, haleluya. Kha pfe nayo futhi. Verse 11 A ana muano a ri, Yehova wa mavhuthu, arali wa lavhelesa vhusiwana hanga, nṋe mulanda wau. Kha vha ḓo tou pfa vhusiwana hanga. Riṋe vhaṅwe ri tshi khou amba kha ndi khou vha vhudza zwiṅwe zwithu ndi phanḓa ṅwedzi wo fhela ndo itiwa operation ya gulugulu hafha nga ngomu mara vha nga si tende nda ndi sa vhakegulu vhanzhi vha zwi ḓo nda si tsha kona u amba mara zwo ri zwi khou itiswa nga mina nṋe nda ndi sa ḓivhi ro no ṱangana na zwithu zwinzhi ri lwendoni holu lwo u tshimbila fhano shangoni mara vhutshilo vhu khou ya vhu khou ya phanḓa ee a zwi ambi zwa uri musi u tshi khou vhona zwi tshi khou konḓa lwa tshoṱhe u dzula fhasi tshine ra khou tshila ndi uri nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha musi u tshi fhumula u ḓi wana u tshi khou swika gai muḓini wa mudzimu dzina ḽa jehova ndi mini ndi thavha vhukuma muvhuya u shavhela henefho a ita mini a khule zwino na nṋe ro rali ri ḓi fanela na vho peni na vho hanna ri na dzithaidzo dzine ra tea u dzula ri khou tevhulela nnyi ene jehova huno iwe a tshidza hanna a mufha vhana na nṋe ri khou ṱoḓa vho a tshi ri tshidza ro rali nḓevhe a dzi tshabva last ndo ya kha muṅwe dokotela a ita dzikhompyutha dza wa ita nda vhona vele tshi to tsitsa u sumbedza zwa uri nḓevhe yanga ya right yo fa o khou zwi vhona nga hafha ndi khou amba nga gulu vha zwi pfa zwa uri a hu tshena tshithu tsha vhukuma o khou zwi vhona mara a ri khou humela murahu a ri jehova tshi khou ri zwo luga zwo ralo ntevhele wo ralo zwo luga dzina ḽa jehova ndi mini ndi thavha vhukuma muvhuya u shavhela henefho ita mini a kule naho zwa nga vha zwi tshi khou konḓa hani ri na murangaphanḓa wane washu ane vha khou tshimbila nga mulenzhe muthihi nga vha muṅwe muthu vha vha songo dzula vha zama mizamo miṅwe mara nga nṱhani ha u ḓivha zwa uri naho nda nga bva hafhanoni ane nda khou ṱangana naye ngei phanḓa ndi heḽi dzina ḽa jehova ri khou livhuwa mudzimu ngazwo vhathu vha mudzimu kha ri khuthadzane nga zwezwo kha ri ri yo ṱangana nga ḽavhuṱanu um ri ye ri yo pfa mulanda wa mudzimu vha tshi amba mara dzina ḽa jehova kha vha ṱuwe vho ḽifara naho vhaṅwe hanefha ri tshi khou vhonana lwo fhedzisela ṋamusi zwi a itea vhukati hashu a nga ḓi wana muṅwe ri khou ṱuwa nao kana a khou ṱuwa matshelo a tshimbile zwavhuḓi na muingameli nga vha vha khou mu vhona vhege ine lwo fhedzisela kana nṋe ndi khou mu vhona lwo fhedzisela na nṋe ri ḓo tshimbila zwavhuḓi tshine ra khou tshi ṱoḓa ndi uri vhathu vha mudzimu kha ri ṱuwe ro fara kha ri ṱuwe ro fara vhafunzi vha khou lila ngori nnḓu yashu a i ḓa a u ḓi vhathu muthu u ḓa a tshi ṱola a huma nga nṱhani ha mulomo wanga nga nṱhani ha mulomo wa vhone vha khou thatha vhathu nga ngomu nḓuni ya mudzimu zwino khou ṱoḓea ndi uri mini vhone na vhone kha vha fare mulomo wavho musi muya wavho u tshi bva nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha hezwi zwithu vha ḓo zwi vhona zwi ḓo vha dina zwine vhathu shuma u pandela vhana vha mudzimu nga ngomu nnḓu heyi yo fhaṱelwa vhathu vhoṱhe o poselaho tshelede na a songo poselaho ndi yavho ri khou livhuwa mudzimu nga anea maipfi a mudzimu maṱukuṱuku one ndi manzhi mudzimu u ḓo ri shotufhadza ngazwo u ya zwi ḓivha zwa uri o zwi itela mini uri ri vhora kha ri imbe vhathu vha imbe ri ri ita thabelo ri a livhuwa vhuka dzo kona u swika kha vha pfe vha hayani ri vhuyele kha bugu yashu ya matsheloni samuele ya u thoma verse 1 ndima.